Sili, dami. May sili na may malunggay. Yun, no? Oh, sili. Grabe. Dito, meron tayong kuhan. Alam niyo yan. Kung sino nakakaalam dyan, please comment. Para alam niyo yan kung ano talaga, malaman kung taga saan. Ano, sili, dami, oh. Kain natin. Ano, yan, sili. Sili na may malunggay. Yan, no? Wow. Pa, no? Bahaw tsaka tutong. Bahaw tsaka kuhan. Sili, marami. Ini? Ayun, sili. Sarap. Sarap kumain ng dami sili. Ayun pa yung sili. Damihin natin, ubusin natin. Halo pa lang sili, sili green, tsaka may siling pula. Ang siling pula naman niya, yun ay ang siling, tawag yung sili labuyo. Dami, oh. Sarap. Sarap pa yung sili. Ayun, oh. Dami, oh. Yun. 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 Dami, oh. Crispy. Yan. Mabilabas na sipon ko. Sobrang ahang. Napapa-singot-singot ako. Yan. Ubusin natin din. Ayun. Ayun na, sili, ubus na yan. Ayun, mga kauray, oh. Ang dami. Natira pa. 4, 5. Ay. Nabuhan naman yun na. No. May buto. No. Para mabot. Labis na sipong ko. Thank you for watching. Si Diwali Vlog.